Hayi bo guys, kutheni ngoku senizenza qhafuqhafu nonke cabani holier than thou? Thini kunindimamela apha manje? Hayi lo mfana kaserongo. Thini umfazi womntu? Ayiwanda laa myeni uthini yena? Ayikho nento efotisayo. Hayi bo ntongo guys nganina ninawo amanyondululu fondini okanye nibafetshi abantu babantu. Kukho umakoti ngalo mzuzu ubukele le video encancisa ubeni sendoda i-B&B kodwa endlini umke esithi uzaba sesayithini namhlanje akazuba na-network. But ke asikho lapho namhlanje guys. Naba abantu abayuhayibo yintoni efotisayo into kanina nizi-40 nudes niyazenza ezanto nani masiqake umuntu nosikabe grateful uba ezakhe ezingekaleak and akonto rongo pha xa iweyeni noba ithuli xa umkhumbula ubhebi ngenye imini umane usithi instead of ubukela iphone abantu abarandom eyona nto indothusile uba kwale video ipostwe ngumjita kwi-akhawunti yakhe habo uteni uphambene azipapashwa kaloku into ezinje afoni nto iyafana abasisi ba-over 40 ufike bezigqebhezela apha beveza amathanga anesidima apha foni nezivubeko ze-apartheid. Hayi le material foni yakho nendoda yakho it is not for public consumption. Fike bezifundekela nge-body positivity but ke wethu guys ngabantu nabo foni abasisi ke abazonganqonyozi foni xa befuna as long as umuntu ehappy ngesiqu sakhe foni kuzaba sathwani.